Horas marihita saluhutna di hamuah kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Yesus Kristus. Adorak suta paradi hata ni Tuhatta cumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhatta nagabe jamita di minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis 20 Agustus 2022 imana tersurat di Matius 10 ayat 20 sada rodi ayat 20 dohot topik minggu maswadaho diri mamorsan silang jala mangihutto Yesus, menyangkal diri, memikul salib dan mengikut Yesus. Hujaha marihita songonoma hatani Tuhatta. Ola ni ima di patorang Yesus tuak kasisianna na ikolau do ibana tu Jerusalem manaon na porsuk siana kasitua ni natoro. Sian situa ni malim nang sian siboto surat pe. Polai komate ibana bunuon jala panguluon di ari patuluhon. Dungi diaraho si Petrus meibana disaritai ma ninnado. Asima rohani debata di ho Tuhan unang masonggo pituho. Alai humusor ma anggo ibana madok tu si Petrus. Lau maneho bolis. Gasip doho diau. Aidang di parroha hoko akana di debata. Akana di jolma do. Dungi didok Yesus matua kasisianna. Na sanagiot mangihut tonau di suadahom madirina. Di porsam masilang na tuibana. Di ihutto maau. Ay nanaing palua hokosana mangagohosa do. Alai na aguan hosa ala niau ido na jupangan. Ayaha maatong gunana di jolma nang liat pertibio diomo anggomago do tordina ahamatar leho jolma bahit tubus ni tordina ay naro masugut anak ni jolmay di bagasan hasangapon ni amana rap doho takka suru-suruanna dungi baloson na matuganup hobar tunani ulana natutudu na hudokot tuhamu dang na mangae hamatean anggude basian akana jongjong dison sojolo di idaro anak ni jolmai di bagasan harajaonna ima hatani Tuhatta. Menjadi pengikut Yesus tidak selalu enak. Sekali lagi tidak selalu enak. Jangan dibalik, selalu tidak enak. Setuju atau tidak setuju dengan pernyataan tersebut, kenyataan memang demikian. Tabuat maju sada contoh na paling konkret, pajongjong gereja. Dalam hal on, jojo duhita say warga kelas 2 di bahen. Ikonadongon. Hape molo agama na asingi, sahira na swadong hamba tataida. Belum lagi dibatasi marminggu, marpungu, pertangyangan, dohot akka kegiatan-kegiatan gereja na asing. Gabiju maroha hinorhon ni'i. Sipata gabi roma hata madok songonon. Ia mabahit tempat perjudian. Somaol. Hape membangun gereja. Inganan membangun iman dohot mental ni jolmaon. Soina maolna. Imaju sada contoh na met betapa menjadi Kristen itu manang menjadi pengikut Yesus itu tidak selalu enak. Sebenarnya nian molo tajahai di Bibeli adong do manang napiga gobbarat di patorang disi na patorakon pabua gabe sahala Kristen manang sihuton Kristusi dang ulaw na muray tidak gampang. Boy dengan nota jaha misalnya di Heber 12 ayat sada Korinsia ayat 24 doh di 2 Timotius 2 mamukasian ayat 3 rodi ayat onomi. Merhiti akka ayati
pinomat adok tulu gobbaran ni si hutto Jesus di dok disi. Na perjulu di gobbar hoddo halak Kristeni songon sahalak atlet. Seorang atlet untuk merebut mahkota kejuaraan ini ikom mati-matian dui bana berjuang sampai garis finish. Molodangi dak taruli ibana di hamonangan dohot juara. Dungi di gobar hodo muse si hutu Jesusi songon sahalak petani. Banyak orang memilih menjadi seorang buruh daripada seorang petani. Karena buruh ada gaji bulanannya, adong jam kerjana. Molo petani, badia dongi. Napatuluhon, gobbaran napatuluhon didok di si ima, songon sahalak prajurit. Lebih tidak enak lagi bukan? Di mana kita bisa membuktikan diri bahwa kita seorang prajurit? Di mana? Tentunya di medan laga. Songoni mamolo si hutto Jesus. Hama kadongan saha porsiaun, ibarat ayam, kita ini adalah ayam aduan, ayam sabung, ayam laga, terus menerus diuji. Di mana? Tentu dalam arena pertandingan. Ingat, kita ini ayam laga, bukan ayam potong, manang manuk sioto. Ayam potong itu dimanja, hidupnya dibuat enak, cuma makan dan tidur. Badannya dibuat gemuk, tidak perlu kerja keras mencari makan. Ngai sana ngai sini. Dang marlaku tu manuk sioto padohan, merhai songon manuk. Hai suhya manuk sioto merhai zate. Pokoknya hidupnya serba enak, serba santai. Alai nak pesongoni tu balanga do ujungna. Boha, arong do col masongoni, arong do yate. Tapi orang Kristen tidak demikian. Jojo do diperlakukan sibulis jolmei songon ayam potong, songon manuk sioto, dimanja-manja, disenang-senangin, alai ujung na tuhamaguan. Anggo halak Kristen manang si hutto Tuhani dak songoni. Tuhan memperlakukan kita layaknya seperti ayam sabung, ayam laga. Keras, disiplin, berat, ketat. Tapi akhirnya kemenangan, kejayaan. Tengok masluganon, no crown without cross, no glory without cross. Tidak ada mahkota tanpa perjuangan, tidak ada kemuliaan atau kejayaan tanpa salib. Hidup pengikut Kristus tidak ada yang enak terus. Suka duka dipakai Tuhan untuk kebaikan kita. Dangadong di portibion ngulu na holan sonang terus. Dangadok sita onon. Molo-olo hita ngulu na songoni, adong do memang. Alai di liang kuburate. Hama kadongan saha porsiaun, ngulu ni halak Kristen ima hidup memanggul. Hidup memikul salib. Menelusuri lorong-lorong penderitaan. Dan barang siapa tidak memikul salibnya, ia tidak layak bagi Yesus. Alanido asa macai takas didok di bagasa turpukon, paling tidak adong matulu syarat supaya kita layak disebut sebagai pengikut Yesus. Na perjulu didok di simaswadahu diri, menyangkal diri. Jadi akasi hutut Yesusi, si hutut Tuhani, ikon siap jala ikon barani do ibana, menyangkal diri, maswadahu dirina. Dakola diri pribadina alai termasuk dohot aka keluargana. Boha ngasiap. Napadua hodidok syarat menjadi pengikut Yesus itu memorsan silang, memikul salib. Jalan apa tuluhod didok
syarat menjadi pengikut Kristus itu siap menderita, rade manau. Bagi Yesus, siapa yang tidak mau menderita oleh karena mengikut dia itu berasal dari si iblis. Idu asadido Yesus tu si Petrus, lau maneho bolis, gasip doho diau, ninna tu hatai, engkau batu sandungan bagiku. Ninna Yesus tu ibana. Aidang di parroha hoko na di debata, akan na di jolma do. Jadi halak na holan memikirhon hasonangan, holan akan na tabu, sia sibulis dui, jala holan hagiuk ni hajol mau dui. Memang dangadok siak kita jolma na olo marsitaono nate. Saita pasiring do sitaono ni. Alai di dia ma adong ngulu na soya manao. Di dia ma adong ngulu na soya menderita. Dangadongi. Alani dang napa biar ho Jesus molo didok, ikom manao do akana mangihuton ibana, ikom manao do akasihuton Kristusi. Konsekuensi do nanidok ni Jesus disi, jala realita dui. Yesus tidak sedang mengumbar janji kepada setiap yang mau mengikut dia. Daksongon iklan niate, beli satu dapat dua inna rupane. Buy one get two. Molo didok Jesus pesongoni, ikom marsita onon, asapita do pangihutonot tadi ibana. Unang marlaok, jala unang adong na menghalangi, manang na mangabati. Alani molo naing tutuhita si huto Tuhani, taingok ma tulu na digicangi. Menyangkal diri, memikul salib, dan siap menderita. Maswadahu diri, mamorsa silang, jala rade manau. Alani akamang dohot tamuinang, margugu mahita, patulus soni, dingulu siganu pari. Jadi mahita si hutot Tuhani, si huton ibana di bagasan persitutuon, di bagasan haporsiaon, doho di bagasan naradi maswadahud diri, memikul salib mamorsa silang, jala marsitaonon, margugu mahita. Amin, martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pauratom may di bagasan rohanami, asa di parbuihok katami parbuih na dinggan parbuih na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus, martangiak kami tuho. Amen.